Hello my friends! Today we meet for the part 3 of our tutorial Derwent Inktense for beginners. We are going to make a 4-color gradient on these sunflowers petals. You will see it's very simple. At the end of the video, I'm going to show you how to draw drops of water with Derwent Inktense. The original drawing comes from Flourish, the free mini book which is offered by Johanna BASFORD. I'll give you the link in the info box. I took the image of the bee, I reduced it by half to be able to draw my sunflower all around. And I brightened the ink very much, so that I can draw without black lines. I printed the drawing on a simple Clairefontaine paper. It's a 160 grams paper, so that it will support water well, because we work with Derwent Inktense. With only 4 colors, I make these sunflowers petals, and I'll show you right away how to do it. I start by drawing the shape of the petal with pencil. Here I lighten the light with an eraser, and quite simply with madder brown, I draw the general shape of the petal. I interrupted the petal along the way because I decided to make a square illustration. But of course you can continue and finish your petal in a conical way and do a full petal. Now with the madder brown I create a small rim on the edge of the petal. This small rim can be different on each petal and even it can be absent on others. I make a line in the middle, but I can also make it here since the petal is rather pliated. Then I take the saddle brown and I just add small lines here and lightly shade certain areas, like the underside of the rim here. Now I take the golden yellow, which is a little bit orange, and I come to add more shadows, which are a little bit lighter. I go back to the places where I've already put the shadow, so that they appear in orange. The big advantage of Derwent Inktense is that you can really easily mix colors in one layer. I darken here at the base of the petal and I color certain areas, making sure to leave white in the middle. I use less and less pressure when I go to the top of the petal, which here obviously is on the bottom of my page. And finally, with my last color, I just add yellow, but I leave certain white areas in the center of my colored areas.
And now I take my Derwent water brush size 2, which is quite thick. I make sure that the brush is wet enough, but not too much. And I start by the white areas. I just sweep the area with my brush and the mixing is done. What I like to do sometimes is to wet the dark lines first, so that the ink dries a little and we keep the line appearance. It does not mix completely with other colors. Once I've done that, I continue as I explained to you. I start by the lightest area and I sweep, taking the colors toward the center of the area. I follow the shape of the petal with my brush to keep the slightly crumpled appearance that I drew with the pencil. When I want a white area not to be too white, I wipe my brush on my paper towel and I bring some color pigments to the area. The petal may seem a little bland like that, but in fact, what gives it its depth is the shadow of the petal behind. That's really what will give relief to your coloring. I take again the dark brown to make the shadow with a strong pressure. I drew some lines to figure the shape of the petal. And in the center, I go back with the golden yellow, which will mix with the brown to give a very warm dark color. With my brush, I really take care of the edge to have a clear break between the shadow and the petal, which is in color on the top. And then I simply wet the whole area without mixing too much to keep the lines that I had drawn at the start. As you can see, this shadow here highlights much more the petal there. Without the shadow, it could have seemed a little bland. So it doesn't matter if your petals are different. It's even better, it gives a more natural look to your flower. On some petals, you can leave a lighter area in the middle, like I did here, for example. It really gives the appearance of light reflection that will illuminate your sunflower. I'll continue with you the other petals.
If you have small pencil crumbs on your sheet, remove them with a makeup brush before using water. Otherwise, you risk dragging these small crumbs on your brush and having lines of another color where it doesn't interest you. Here, on a big petal, I apply my orange at the base and I also apply it here on the edge. And I finish with the sherbet lemon. Je veux du soleil, je veux qu'il neige des rayons, je veux du soleil en flocons, en gouttes blanches. Je veux du soleil, je veux qu'il sue des avalanches, je veux du soleil sur la France. Je veux voir une ombre au soleil, je veux voir l'abysse au pays des merveilles. Je veux voir, je veux du soleil, je veux l'automne et ses bourgeons, je veux du soleil en flocons et le printemps qui se vendange. Je veux du soleil, je veux des nuages qui se mangent, je veux des soleils au dimanche, t'aimer à perdre la saison. Je veux voir une ombre au soleil, je veux voir l'abysse au pays des merveilles, je veux voir. Je veux du soleil en boisson, des océans qui se déhanchent. Je veux du soleil, je veux l'orage sur tes hanches, et qu'un coup de foudre se penche et te fasse perdre la raison. Je veux voir une ombre au soleil, je veux voir l'abysse au pays des merveilles. Je veux voir, je veux du soleil, je veux qu'il neige des rayons, je veux du soleil en flocons, je veux du soleil en gouttes blanches, je veux du soleil, je veux du soleil, je veux qu'il sue des avalanches, je veux du soleil sur la France, du soleil comme s'il en pleuvait. Je veux du soleil, je veux du soleil, je veux l'automne et ses bourgeons, je veux du soleil en flacons et le printemps qui se vendangent. Je veux du soleil, je veux du soleil, je veux des nuages qui se mangent, je veux des soleils au dimanche, t'aimer à perdre la saison, t'aimer à perdre la saison. Une ombre au soleil, je veux voir l'abysse au pays des merveilles. Je veux voir, je veux du soleil, je veux l'été et son frisson, je veux du soleil en boisson, des océans qui se déhanchent. Je veux du soleil, je veux l'orage sur tes hanches, et qu'un coup de foudre se penche et te fasse perdre la raison. On a chanté des javanaises, mon amour, t'en souviens-tu? Quand le temps était aux fraises, que l'amour nous pleuvait dessus. J'écrivais mes chansons françaises, tu peignais à demi nu tes toiles peintes à mes dièses, mes chansons écrites à ta vue. Tu disais ah ah, les beaux jours, c'est de la peinture sur les doigts, le bruit des filles dans la cour.
avec toi. Les beaux jours, on aimait filer à l'anglaise, mon amour, t'en souviens-tu? Quand le temps était à la braise, que l'on filait vers l'inconnu. T'avais 15 ans, j'en avais 16, ou bientôt 30, je ne sais plus. Au fond le temps est à la baise, ce que le mendiant est à la rue. Tu disais ah ah, les beaux jours, c'est de la peinture sur les doigts, le bruit des filles dans la cour, et l'amour avec toi. Les beaux jours, c'est de la peinture sur les doigts, le bruit des filles dans la cour, et l'amour avec toi. Les beaux jours, allez. Chante encore des javanaises, tu peins toujours à demi nu. Vois-tu, je t'offre ces dièses, si un jour on ne s'aimait plus. Je voudrais que la parenthèse, que la poésie des débuts, mon amour ne vous en déplaise, refleurisse à chaque coin de rue. Ah ah, les beaux jours, la peinture sur les doigts, le bruit des filles dans la cour, et l'amour avec toi. Les beaux jours, la peinture sur les doigts, le bruit des filles dans la cour, et l'amour avec toi. Les beaux jours, la peinture sur les doigts, le bruit des filles dans la cour, et l'amour avec toi. Les beaux jours. Un chasseur de trésors n'aurait pas fait mieux, n'aurait pas trouvé d'or, de rubis plus précieux que ces 3 diamants aux millions de facettes. Je me dis qu'heureusement elles ne furent pas 7. Et les pilleurs de tombes reconnaissent l'exploit de trouver en ce monde ce qu'ils ne cherchaient pas. Au plus juste des hommes, même à un homme de Dieu, le ciel n'avait en somme de cadeaux plus précieux que ces 3 angelots arrivés de nulle part et m'offrant en solo comme un point de départ. Les curés sans sagesse désavouent ce miracle, moi qui vais à la messe comme un mauvais spectacle. Un sculpteur n'aurait pas fait mieux, d'aussi jolies fleurs sont de la main de Dieu. Moi je n'y suis pour rien, je ne fais qu'arroser les fleurs d'un jardin qu'un autre avait planté. J'emmerde ceux qui pensent qu'à la tombée du soir,
une fleur se soucie de qui tient l'arrosoir. Les plus grands magiciens m'envient un peu ce tour. Moi en plus du lapin, 4 filles et l'amour, une vie de château entourée de princesses et la fontaine Michaud pour d'infinies tendresses. Loin des yeux, près du cœur, une semaine sur 2, qu'elles sont belles vos fleurs. Je n'aurais pas fait mieux. Loin des yeux, près du cœur, une semaine sur 2, qu'elles sont belles nos fleurs. Je n'aurais pas fait mieux. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva bien dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul morceau de mou chaud de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine. Mais la fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Dites hélas, c'est emprunteuse. Je chantais lai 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 lai. Je vous assure. Lai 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 lai. Lai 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 lai. Je te prie de me prêter du grain pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je te paierai, lui dit-elle, avant l'eau, foi d'animal. Intérêt est principal, mais la fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Dites hélas, c'est emprunteuse. Je chantais assurément. Tout à fait. Nuit et jour à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis bien aise, et bien dansez maintenant. C'est certain. Then, if there are areas where you feel that the shadows are not strong enough, you can simply accentuate them with the dry pencil. You can, if you wish, wet the strokes, but it's not mandatory. Once you have used the water for the first time, the pigments are revealed, and you can add the dry color on top.
And now I'm going to show you how to make a drop of water. Do not press too hard. You need a sharp pencil to have a very fine lead. I'll draw it here because I have a stain here, so it will hide my stain. You draw the shape of your drop, and then you take the finest brush you have, and here at the top you use the color to make a light shadow inside the drop. And here you create a darker shadow on the outside. There is a second step to do, but for that it must be very dry, so in the meantime I'm going to make the other drops. We're going to draw one here. So, you draw a shadow on the outside of the drop and a lighter shadow on the inside of the drop, on the opposite side. So my secret weapon is my white pencil Prismacolor. I'm a little short of cartridges. If someone has an extra white Prismacolor pencil, think of me! And you come to whitewash the middle part. You can also do this with the Derwent Inktense white pencil, but I think that Prismacolor is better for doing this. And we finish with the Posca size 1M. We just add a white reflection on the shadow inside the bubble. There you go! Now you know how to color sunflowers petals with Derwent Inktense and also how to draw water drop on the petals. Derwent Inktense allows you to make large surface without much effort. In the next videos, I'm going to teach you how to make a blue bee, a fluffy bee. I will show you how I made the wings and how to color the center of the sunflower. For all these parts, I used the Faber-Castell Polychromos. I hope you enjoyed this video. If you liked it, do not hesitate to put a little blue thumb up. And I'll meet you soon in other videos. Happy colorings!